Александр Сергеевич Пушкин, рус шахири. Ядымдан чыкан окшул тетин пуртут. Келдиң да кашыма гүлүгүн жемаалдый. Кайып болдуң, кеттиң мисли аламат. Темиз көзөллүгүн кеңити ялый. Намут хасратларын эдиетин соорып, Коппунлы шоухунлы қалы қоплықты. Сенің эдет кешпің дүйшіме кейіріп, Нәдік сесің яңлынып тұғылықты. Йыллар өтті, Гай топандан оусыны, Дарғатты юроумын өнкі хиялын. Унуттым мен сенің нәдік сесіңі, Яттан шықты сенің тәтін жемалын. Чолалықты, бендейлігін тозынды, Асуды ұзылып күнішті дүгінділір, Тіркешті де кешті иділ иділіна, Алхамсыз сөйгөсүз көзі яшсыз күндер. Соң ені тәдіден ойынды юрук, ені пейда болдың тәдін жемалдый, ені де көріндің бір аламаттек тәміз көзілігін кеңісі ялый. Яңыдан нур ташты өмірімің йолы, ені қайдып келді тағамлы күндер. Төйгүдін дұрмыштын көзі яштын долы, Мұхаббеттін долы ұлхамлы күндір. Алат ағын ясын құмығын.